Muss man auf Salamander zugehen. Hier ist noch einmal da. Das war ich. Keine Angst, gerade wenn man da fahre ich noch. 1. Februar war ja flit gut und war von der Ipuna, die nach der Nähe, dann war ich noch. Var bara frábær í því að bletta hana og gera hana fín áður en ég fór út og átti við að fá síðan einhverja eða þrjár koma einhverja miljónir ég fekk nú tvær koma eitthvað já ég lánaði fyrirtækinu mínu eina hálfa af því að ég átti vona pening frá húsfélagi Alþýðunar sem að ég taldi vera besta húsfélagi heimi en ég held að þetta sé Það kannski fínt húsfélagi, hún Kristín fáviti sem að stjórna því samt. Kristín þú fáviti. Og hérna, það ekkert skrítið að þú hefur ekki náður í manni eða eignar spöta. Það myndi engin nokkuð maður geta búið með því. Fokkin ógeðslega. Það kannski ekki fokkin ógeðslega, fokkin leiðilega. Og pabbi minn og allir bróður minn og allir hafa gert mér lífi leitt og Já, staðið í vegi fyrir mér. Ekki tekið undir mínar baráttu efni eða baráttu mál. Og ekki inn mínir nánustu vinir eða Stefania sem nú hörku tól en hún hefur ekki hún sýndi hörku að hérna koma mér inn á geðdeild. Það var hennar misjón. Henni tókst það með herkjum. Nei, ég hóta mömmu að ég erði náðið með mig lögreglufyllt. Það sagði mamma mér allan, en Stefán ég neitaði fyrir það. En núna ég ekki búin að fá mér að rönda efni í viku, rúmlega, og ekki búin að reykja núna í sólarring. Og já, ég búin að reykja, kefti eitt gram á mánudaginn á Mango Kush og Það búið að klára þessi gær. Ég fæ ekki að hitta bönni mínu með eftir liti fóraðra mínu. Út af því ég svo geðveikur en samt já, ég var engin geðleiknir þóra að mæta mér og tala það hvað er geðveikt við mína hegðun. Og ég veit allt sem ég að segja og gera er ég að gefa af mér og hérna með ég að okna mig og vera alveg hreinskilin og einlægur og það eitthvað einstakt í þessum heim okkar ég held að enginn annar geri það fólk skýlir sig á baki hvort annað og afsakanir og allir bróður minni hann algjör snillingur í afsakunum og mamma mín líka Pabbi minn algjör snillingur í því að láta svo ekkert skiptið máli. Keirir utan í og þvær allir bíli sinni þvær. Bara ótrúlegt. Ótrúlegt að þetta sé að mínir nánustu. Að þeir séu komin hún á hana. En ég ætla ekki að gefast upp. Ég ætla að reyna að ná að fá börnum mínu á eftir og reyna að fá konunum sem ég elska til að hætta að særa mig og börnum okkur. Það kannski síðist langsótt hjá mér, það kannski tekst aldrei. Hún stjórnar því, segir við mín, hún stjórnar þessu sjálf. Það er ekki fokkinni afsakaði á því.